Grabe kadaghan sa bunga guys oh. Oh. Sa kani makaon ni oh. Dili. Kang kay garo. Puno ko na yan sa nga padulong si babay. Oh. Kung padak ko na. Oh. So guys. Yan nakadaghan yung bunga. Adulong dere. Tundulan. Oh. Tuyok na. Ganina pikas na to. Karon ari pa ning nga. Oh. Tulong mo na sa babaw gyapon. Ano na yung paggoy oh. Pabalog makaon ba ni o sa man ni. Sumo kay mo duga. Bukon na to. Dat kahay kayo. Kahay mo kay din eh. Siguro makaon ni. Dat kahay kayo.